Пӗр миллион та 230 пин тенкӗ. Шупашкарти 11-мӗш ача садикӗ ҫак укҫана ҫӗнсе илнӗ. Шкулӑн ҫулне ҫитменнисен «Ручеек» учрежденийӗ федераци гранчӗпе «Шанчӑк» консультаци центрне йӗркеленӗ. Вӑл ачасемпе ашшӗ-амӑшне тӗрлӗ специалистран тӳлевсӗр пулӑшу илме май парать. Эльвира Амбрукова хӑйӗн ывӑлӗпе час-часах консультаци центрне килет. Аслӑ ачине ушкӑна ӑсатса ярсан ҫак садикрех пӗчӗк Ромӑпа вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Кунти пӳлӗмсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Сенсорлӑ сӗтелсемпе доскасем, хӑйӑр куписем, тӗрлӗ вӑйӑ лаптӑкӗ. Шӑпӑрлансене центрта питӗ килӗшет. Эпӗ ҫак садикпе, ҫак центрпа юнашар пурӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен пӗчӗк ачапа килте занятисем ирттерме, заниматься туса ларма питех вӑхӑт ҫитмест. Кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ игрушкӑсем пур, тӗрлӗ вӑйӑсем пур. Вӑл питӗ интересленет тӗрлӗ япаласемпе. Килте эпир пӗрех кун чухлӗ нумай тӗрлӗ енлӗ аталантаракан игрушкӑсем туса пама май ҫитерейместпӗр. Кунта вӑл ачасемпе те вылять, садике ҫӳреме пуҫлас вӑхӑт ҫитне ҫитсе пынӑ майӑн кунта ҫав садик йӗри-тавралӑхне хӑнӑхса пырать. Ҫав енчен пире ашшӗ-амӑшӗсене питӗ ҫӑмӑллӑх парать. Шанчӑк консультаци центрӗ 11-мӗш ача садӗнче 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кунта сывлӑхӗ хавшак ачасене тата ашшӗ-амӑшне психологипе педагогика, диагностика тӗлӗшӗнчен пулӑшаҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Центра кашни килме пултарать. Ҫавӑн пекех специалистсем видеоҫыхӑну мелӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн садикре ҫӳреме ачасем пултараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем валли консультаци ирттереҫҫӗ. Вӗсене пулӑшакансем пирӗн аслӑ воспитатель, психологсем, логопедсем, дефектологсем, музыка тата физкультура ирттерекенсем. Енчен те пирӗн патне шӑнкӑравласа пӗлмешкӗн 25 85 75 телефон номерӗпе тата пирӗн детский сад сайчӗ кӗрсес, унта кӗрсессӗн баннер пур, унта консультаци центр доверине пӑхма пултаратӑр. Вӗсем пирӗн пурте укҫасӑр. Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси программа аван аталанса пырать. Иртнӗ пилӗк ҫулта тӗп хулари садиксем 25 миллион ытла тенкӗлӗх грантсем илнӗ. Укҫапа шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗсем тӗрлӗ хатӗр туянаҫҫӗ, пӳлӗмсене хӑтлатаҫҫӗ. 11-мӗш ача сачӗ кӑҫал миллион тенкӗ ытла тивӗҫнӗ. Ҫакӑ кунта ӗҫлекенсемшӗн иртнӗ икӗ ҫулти иккӗмӗш пысӑк ҫитӗнӳ. Паян садике тӑхӑрҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ сусӑрсем. Сывлӑхӗ хавшак ачасене аталантарма, тивӗҫлӗ пулӑшу пама майсем ҫителӗклӗ. Садикре хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен, ачасене чунтан юратакан специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем малашне те ӗҫе ҫӗнӗ технологисем кӗртсе пырас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Елена Михайлова, Вадим Владимиров.